Hola amigos de YouTube, acá nos encontramos con un nuevo video en este canal. Vamos a compartir con ustedes un unboxing un poco particular para todos aquellos que se animan a meter un poco de mano en su propio vehículo para ahorrarse por ahí algún gasto extra y que les gusta el hobby de poder hacer nuestros propios trabajos. Así que acá se los traigo, vamos a ver qué compramos, qué pedimos, qué nos trajeron y cuáles son las calidades. Así que sin más, señores, a lo que vinimos. Muy bien, acá tenemos la caja. Vamos a ver, quería mostrarles un poco lo que nos enviaron. Vamos a ver las calidades de los componentes, herramientas para sacabollo o sistema PDR. Uy, cuántas cosas que hay acá. Bueno, vamos a empezar por el principio. Si alguien tiene algo para pegar, acá tenemos pegamento de sobra. Se me ocurrió pedir, porque estaba en oferta, de este tipo de silicona, que es la silicona estándar que nosotros usamos normalmente con las pistolas hogareñas. Yo tengo una que es semiprofesional, que es hogareña, pero tiene hasta 11 milímetros de diámetro, que es el diámetro de la barra. Esta es una silicona que normalmente se utiliza para invierno, y hay otra silicona que vienen con colores que se pueden utilizar para el verano, para que no sean tan calientes, ¿sí? Pero como el costo era prácticamente el mismo, y esto lo usamos normalmente en casa, compré 1 kilo. Y bueno, no va a ser tanto porque la silicona es pesada, pero bueno, en este caso hay 33 barras de silicona y tienen 30 centímetros de largo cada una. En este caso mandaron 11 milímetros de diámetro. Si ustedes lo van a comprar, les aconsejo de que verifiquen que el diámetro entre en el soporte de su pistola de siliconas, ¿sí? Porque no todas las pistolas vienen para estos diámetros. Pero bueno, en este caso la verdad me sorprendió porque es de buena calidad, aparentemente es de la misma calidad que se utiliza para material escolar o para las cosas hogareñas, y la verdad viene muy bien. En los trabajos de PDR o de sacabollo, como se le llama acá en Argentina, se utiliza bastante. Ahora vamos a ver algunas cosas. Primera cosa que compré, martillo de sacabollo. El martillo de sacabollo es una hermosura por lo que vi en la foto. Ahora vamos a ver qué tan certera es la foto con respecto al martillo. Ah, muy bien. Muy bien. Ahora lo vamos a desembalar. Ahí tenemos el martillo, lo que sería el mango del martillo y la cabeza. Y ese martillo tiene la particularidad de que viene con las dos puntas para roscar, o sea, viene para puntas intercambiables. Y estas son las puntas que nos trajo. Acá tenemos las puntas intercambiables, ¿sí? Espectaculares. Muy buena la terminación. Me voy a poner los lentes porque no veo demasiado bien. Pero me gusta mucho, ¿eh? Me gusta mucho la terminación que tienen y la variedad con que los trajo. Obviamente faltan otras cosas que uno normalmente utiliza. Yo no soy un especialista en sacabollo, pero en mi juventud he hecho algunos trabajos. Este es el martillo. No sé si se lo alcanza a ver bien ahí. Ahí tiene la rosca, ¿sí? Ahora lo vamos a extender. Este martillo es bastante largo, ¿eh? Bastante largo. Y trae acá para extenderlo. Yo lo puedo extender. Si tengo algo bastante alejado, como por ejemplo en un techo, yo lo puedo extender y por lo menos desde la punta de mi dedo o de mi mano
hasta donde está la cabeza del martillo, hay unos 35 centímetros, o sea que lo puedo extender bastante. Vamos a enroscar esto acá, a ver si lo puedo enroscar. Ahí va, ¿no? Ahí agarro. Ahí tenemos una. Vamos a poner otra punta. Vamos a ponerle esta. Y ahí tenemos una configuración de martillo. ¿Sí? Una punta que es para algunos, para sacar tensiones en la chapa cuando tenemos algunas coronas. Y esto es más tipo punzón. ¿Sí? Bien pulido, buena terminación, me encanta. Me encanta, el mango es de grafito, esta parte de acá es moreteado, es de aluminio. La verdad me sorprendió este martillito, ¿eh? Y las configuraciones están buenas. Después si uno quiere personalizarlo, obviamente podemos comprar más de estas puntas y tenemos todas las configuraciones que nosotros querramos, ¿sí? Entonces podemos tener algunas puntas más grandes, otras más planas, bien planas. Acá por lo que veo vino una sola que es de teflón o de goma, de teflón esta, pero buena superficie. Esto es para golpear en algunas tensiones más amplias, en algunas superficies más amplias. Pero si lo queremos customizar, lo queremos personalizar, compramos más de estas puntas de las que nosotros querramos. Vamos a colocarlo nuevamente en el embalaje. Ahí tenemos el embalaje. Vamos a guardar el martillo acá, así no se nos raya. Las herramientas para los sacabollos en general son muy preciadas y muy personales. Entonces el sacabollo, la persona, digo, las cuida muchísimo, porque son muy personales. Es raro que nos dejemos las herramientas, y más de este tipo que tienen esas terminaciones. Acá vinieron dos trapitos, dos paños microfibra, que son para la limpieza de la superficie. Estos paños son especiales porque no dejan residuos ni de algodón ni de fibra, de nada. Realmente muy lindos. En este caso me vinieron dos porque venían en algunas combinaciones de oferta. Me mandaron los dos son idénticos. Esto me va a venir muy bien para cuando apliquemos los adhesivos y lo tengamos que sacar. Estas son espatulitas que son justamente para sacar adhesivo, parte de la silicona. Cuando pegamos algunos chupetitos que ahora vamos a ver, con esto podemos raspar sobre la pintura sin dañar la pintura, sin marcarla, son plásticas, ¿sí? Así vinieron dos, perfecto. Ahora vamos a ver qué más tenemos acá. Ah, esto me encantó. Acá tenemos, lo vemos así, martillo cabeza plástica, martillo cabeza de goma, o sea, tiene doble cabeza. Acá vino un set de punzón con puntas y acá puntas, ¿sí? Estos son como punzones que son para sacar cierto tipo de bollos o micro bollos, en realidad cuando estamos haciendo el trabajo. Ahora vamos a abrir y lo vamos a ver uno por uno. Acá tenemos este, hay diferentes puntas. Acá esta, por ejemplo, es una punta que parece aguda, pero no es tanto, es plana la puntita. Esta es más redonda. Esta, ¿cuál es? Esta de acá es punta plana. Esta es la segunda de acá, es punta plana. Esta de acá sí parece una aguja. Con esta hay que tener mucho cuidado. Esto ya cuando estamos haciendo las terminaciones de los bollos, los últimos detalles. Son todas en teflón o grilón. Para mí es grilón. Vinieron 5 puntas de estas, junto con el martillito. Acá vemos el martillito. La verdad, espectacular la cabeza del martillo, cromada. ¿Sí? La empuñadura ergonómica en goma.
Y acá en la cabeza del martillo tenemos, esta es totalmente plana, que es una goma dura, pero es una goma al fin. Y esta, la amarilla, también es totalmente plana, esta es plástica. ¿Sí? Esto nos sirve para darle a los punzones o para darle directamente arriba de la chapa, cuando estamos aflojando tensiones sobre la chapa. Y estos son esto es una maravilla, me gustó cuando lo vi. Esto es un punzón que viene con diferentes puntas. Este es el punzón. ¿Sí? Y en la punta de este lado viene para enroscar. ¿Qué vamos a enroscar ahí? Estas puntas que vienen acá adentro. Es un solo punzón que nos sirve para muchas funciones. Por ejemplo, esta que tenemos acá es una punta bien redonda. Bien redonda. Yo la pongo acá y tengo una configuración. Algo parecido a lo que teníamos con el martillo. Entonces, con el martillo este, le damos al punzón con suavidad sobre la chapa y con este tipo de cabezas aflojamos cierto tipo de imperfecciones en la chapa o liberamos algún tipo de tensión. Si no nos sirve este, podemos tomar, por ejemplo, este es totalmente plano. Este es totalmente plano. ¿Se alcanza a ver? Ahí lo tenemos también, totalmente plano, la configuración con otra punta. Y así podemos hacer el intercambio con cada una de las puntas de acuerdo a lo que querramos o nos pida la chapa que tengamos que sacar o acomodar en la chapa. Esta es una tipo punta bala, muy aguda. Esto es para micro. ¿Se ve ahí? Perfecto. Estos son para micro detalles, ya en los finales de la terminación, cuando nos queda, estamos viendo el poro de la pintura que nos queda, y así con cada una de las puntas. Vamos a guardarlo. ¿Sí? Esto como punzón. Y estos se utilizan con este martillo o con la palma o la madera, que normalmente, si alguno conoce el laburo de sacabollos, el trabajo de sacabollos, muchos sacabollos utilizan una madera para golpear muy suavemente los punzones. Muy bien, acá tenemos este otro. Esta es una belleza esta herramienta. Vino con sus chupetes. Esta es una pinza para extraer bollos pequeños. Se ve ahí, ¿no? ¿Cómo trabaja? Esta pinza tiene una cabeza acá que es para el encastre de estas piezas plásticas, que estas son las piezas plásticas que de acuerdo al tipo de bollo que queramos sacar o al micro bollo que queramos sacar, le colocamos en la base, en la parte plana, le colocamos la silicona, se adhiere sobre la chapa, la parte de arriba, que sería esta parte de acá, no las voy a sacar para no perder tanto tiempo, se encastra en este agujero de aquí, y esto se apoya. Una vez que lo encastramos acá, la pieza, el chupete plástico está pegado sobre la chapa y empezamos a tirar despacito hacia arriba. Vamos a ver que la chapa viene hasta que, una de dos, o sacamos el bollo o se despega, ¿sí?, la sopapa o el chupetito de plástico. ¿Sí? Y después verificamos sobre la chapa a ver si realmente salió todo el bollo o necesitamos repetir la operación. La verdad me gustó, es muy cómoda, es liviana, se puede hacer fuerza, es regulable. Con esto podemos regular para arriba o para abajo, depende de la altura de la sopapa, del chupete. ¿Sí? Ahí estamos tirándolo hacia arriba, si es más alto. La verdad me gustó mucho este, ¿eh? Y vino con unos cuantos de estos. Algunos son planos, otros son ovalados, otros son pequeñitos acá, chiquitos, para bollos más chiquitos. ¿Sí? Acá hay algunos que son para bollos más grandes. ¿Sí? Depende, estos son los ovalados que decía, hay de diferentes tamaños, de diferentes formas. Estos vinieron en un solo empaque junto con la pinza.
¿sí? Con el extractor. Realmente me gustó porque es muy manejable, muy ergonómica. Y por lo que dicen los colegas, realmente es una maravilla sacando bollos chicos o bollos pequeños. Hay una segunda herramienta parecida a esta, que ahora la vamos a ver, que es un puente, que es este que vemos acá. Este puentecito, a diferencia de aquella que las patas estaban muy juntitas, los pies de apoyo digo, estaban muy juntitos, este puentecito nos sirve, ¿sí? Las patas de apoyo son estas, esta y esta. Y una vez que nosotros apoyamos sobre la superficie de la chapa donde nosotros queramos elevar el bollo, esto lo podemos desplazar hacia un lado o hacia el otro, ¿sí? Y una vez que el chupetito, igual que en este caso, lo tengamos adherido en la chapa, con este, en lugar de presionar la pinza, acá lo que hacemos es enroscar y vamos tirando la chapa hacia arriba, ¿sí? No sé si se alcanza a ver bien ahí cómo es la maniobra, pero yo tiraría así y va sacando, extrayendo la chapa hacia arriba hasta que pasan dos cosas. O se despega el chupete con el adhesivo o la superficie de la chapa ya vemos que extrajo todo el bollo. ¿Sí? Entonces cualquiera de las dos cosas que pasen, ahí paramos, obviamente, despegamos y sacamos la. Pero me gustó esta, yo pensé que esta en realidad era un poquito más larga. Cuando yo la vi en la publicación, pensé que sería un poco más larga. La ventaja es de que yo puedo hacer, si yo tengo un bollo acá en el medio, que tiene unos 10, 12 centímetros de diámetro, o cualquier tipo de bollo que tenga más o menos esas dimensiones, yo puedo tener puntos de apoyo externos al bollo. Tengo que tener cuidado porque los puntos de apoyo también hacen presión sobre la chapa. Entonces, cuando voy a sacar el bollo, tengo que tener cuidado de no generar daños en las superficies periféricas a la chapa que voy a reparar. Pero bueno, eso es parte de la técnica de extraer el bollo. Y acá vino con otras piezas que son como los chupetes que veníamos recién, que son para adhesivar, pero en este caso vino con una varillita roscada en el medio. ¿Para qué sirve eso? Yo le puedo sacar el resorte acá, le saco el resorte y le pongo directamente esto. Y con esta manivela, que es una mariposa, voy extrayéndolo, ¿sí? Porque el puente, me hace, como es rígido, me hace presión para que se mantenga firme esta parte y la chapa venga. Son las dos posibilidades, o con el resorte o con estos chupetes directos, ¿sí? Yo primero me confundí pensando de que se habían equivocado ellos, pero no. En realidad son dos maniobras diferentes sobre la misma herramienta con diferentes componentes que podemos utilizar. ¿Qué más tenemos acá? Acá tenemos más de estos. La verdad es una maravilla porque vinieron un montón. ¿Sí? Vamos a ver después la calidad. Vamos a ver después la calidad. A ver si realmente el adhesivo agarra bien sobre este tipo de plástico. Espero que sí. Porque los profesionales de primera línea internacional tienen sus marcas, ¿sí? Y esta no tiene marcas. Estas realmente son una línea relativamente económica, no es que busqué tanto precio, sino que busqué combinación de ofertas, ¿sí? Las marcas que tenemos acá, algunas son conocidas, ¿sí? Como esta, por ejemplo, el martillo de sacabollos, a ver si tenía la marca por acá, no me aparece la marca, pero este es, creo que es americano este martillo, si no me equivoco, no me dice acá. Me pareció haberlo visto, puede ser que lo haya visto en la publicación antes de comprarlo. Pero sí, son de muy buena calidad, por lo menos lo que se ve, todo es de buena calidad. Que a mí realmente me sorprendió. Para que tengamos una idea, acá en la Argentina, bueno, iba a decir un precio internacional, lo voy a decir en dólares para que se entienda un poco mejor y puedan hacer sus comparaciones. Acá, por lo menos, este kit que no es tan grande, pero sí permitiría un
una aproximación a un kit mínimo para poder hacer trabajo de sacabollos. Nosotros lo pagamos acá a aproximadamente entre 300 y 320 dólares. Más o menos eso es lo que pagamos. Vamos a ver acá. ¿Qué tenemos acá? Esto es para bollos más interesantes, ¿eh? Cuando ya el bollo es lineal, que tenemos varias cosas para pegar, en lugar de pegar chupetitos de este tipo, uno al lado del otro, vienen estos, ¿sí? Que es una sola pieza, que se pueden amoldar, ¿sí? Un poco, son dúctiles, hay de diferentes tamaños, este es uno, este es otro, este es otro, son de diferentes tipos. Y todos estos se agarran con esta herramientita que viene acá. ¿Se ve? Esta herramientita, ¿qué pasa? Cuando yo esto lo pego en la superficie, acá, lo pego así en la superficie, vengo con esta herramienta y lo agarro de acá. Y con el martillo inercial lo puedo tirar hacia arriba. ¿Sí? Vamos a ver ahora qué es el martillo inercial, porque están preguntando tal vez. La verdad, me gustó esto, ¿eh? A pesar de que es un poco rústico, pero está bien terminado. Porque es para hacer presión. Hay otro por acá, hay dos de dos tamaños diferentes, ¿eh? Acá hay uno más cortito y acá hay uno que es mucho más largo. Y de estos hay 2, 3, 4, 5, 6. 6 peines de estos para 6 tipos de trabajo diferentes, diferentes tamaños. Muy bien esto, ¿eh? Me gustó. Martillo inercial. Vamos a ver qué es el martillo inercial. Ah, me gustó, ¿eh? A ver. Buen peso, ¿eh? Me gusta el peso que tiene. ¡Wow! Excelente. Misma marca. Misma marca. Muy buena la terminación. Muy buena la terminación. ¿El martillo inercial para qué sirve? Acá, como las otras puntas, tengo para encastrar las sopapitas, los chupetitos, una vez que los tengo adheridos a la superficie de la chapa, y tiro hacia afuera, y obviamente por inercia saco el chupete hacia afuera y lo despega o saca la chapa, ¿sí? Acá vemos que tiene un resorte. Este resorte que tiene acá es para que cuando yo largo el martillo, el peso que tiene en el medio, no haga presión directa sobre la chapa, sino que amortigüe ese golpe. Lo ideal es no hacerlo, pero para eso está como precaución este resorte que tenemos acá. ¿Qué más tenemos? Junto con el martillo inercial vinieron algunos chupetes, algunas sopapitas, que son estas que están acá. Son poquitas, pero estas aparentemente tienen otra configuración, no sé si se ve la superficie que viene como perforada ahí, para que tenga mayor adherencia el adhesivo. Y esto que tenemos acá, el martillo inercial tiene dos funciones. Una es por golpe inercial, tal cual como lo dice el nombre, y otra es acá arriba. Si yo esto que vino acá, lo agarro acá, así, yo puedo usar el martillo directamente tirando hacia atrás con la mano, ¿sí? Haciendo presión con la mano, con una fuerza controlada o con una presión controlada con mi propio brazo, mi propia mano. Por eso viene la T para dosar en la punta. En algunos casos, por ejemplo, el que vimos recién de estas de acá, también podría ser lo mismo, ¿sí? Yo lo pongo esto acá, agarro los peines ya pegados, ya adheridos, y a mano lo intento traer, ¿sí? Con una presión o una fuerza controlada. ¿Se entiende? Muy bien. Acá tenemos los peines. Acá vimos el martillo inercial. ¿Qué más había traído el martillo? Las sopapitas, los chupetitos que están ahí. Vamos a guardar esto. Vamos a guardar la T acá. Yo la T no la había pedido, pero vino igual con el martillo.
Así que excelente por lo que vino ahí. Me encantó el martillo, tiene una terminación, un cromado espectacular. Martillo, chupetitos y la T, todo adentro del mismo embalaje. Ahí va. Y acá tenemos, como se dice en España, las varillas, porque el oficio en España le llaman varilleros. Nosotros acá en la Argentina lo conocemos como sacabollos. Algunos también lo llaman varilleros. Y esto es una belleza. Estas son varillas que deben tener 40-45 centímetros más o menos cada una. Van a ver que tienen diferentes configuraciones. Todas tienen punta con rosca. ¿La ven? ¿La punta con rosca se ve? ¿Por qué? Porque en la punta yo le puedo poner el extractor, perdón, en la punta yo le puedo poner las punteras que yo necesite para poder trabajar la chapa desde el interior. Estas varillas se usan casi exclusivamente para sacar bollos desde adentro hacia afuera, desde el interior de la chapa hacia afuera. Entonces cuando yo estoy haciendo presión de adentro hacia afuera, necesito puntas que estén acordes a lo que estoy necesitando. Por ejemplo, acá tenemos una. Esta punta tiene una especie de bolita en la punta, no se alcanza a ver bien. Entonces, si yo necesito sacar algo de este tamaño, lo puedo poner perfectamente en la punta de la varilla, ¿sí? La ponemos ahí, ahí está. Y desde el lado de adentro, yo presiono sobre la chapa con la punta hacia donde yo necesito hacer presión, ¿sí? Y del lado de afuera voy viendo la chapa cómo se va conformando de acuerdo a la presión que yo haga. Las manijas, en este caso, vienen con un recubrimiento de plástico bastante bueno, aparentemente. Y lo que tiene de bueno que estas herramientas, estas puntas que son intercambiables, yo le puedo poner la que necesite. Esta es un tipo. Acá tengo una mucho más redonda. ¿Sí? Son como los punzones, nada más que esto cumple otra función. Esta es una punta tipo bala, pero no más redondeadita la punta. Lo que no me vino acá, que hubiese estado genial, son puntas metálicas y puntas de goma. Pero sí vi, ¿dónde están? Ahí abajo. Ahora las vi. Estas son puntas como si fuesen puntas de goma. Acá hay puntas de Krylon, que son unas bochas directamente de diferentes tamaños. Esto es cuando yo quiero hacer que la chapa salga de adentro hacia afuera sin hacer ningún tipo de marca, puedo utilizar esto. Y de acuerdo al tipo de bollo, pues voy a utilizar el tipo de diámetro que necesite. Y sí, acá está lo que yo pensé que no había traído. Esto es una genialidad, porque la terminación es muy buena, me gusta mucho. Está muy bien cuidado el detalle. Estas son las puntas metálicas. Ahí están las puntas metálicas de diferentes configuraciones. Acá hay una, como la que veíamos hace un ratito, plástica, pero en este caso metal. Bueno, y así hay varias. ¿Cuántas tenemos? 3, 5, 7. 7 modelos diferentes. Muy buenas, me gustaron, ¿eh? Me gustaron. ¿Por qué se utilizan de diferentes tipos de material? Bueno, porque normalmente cuando tenemos que hacer más fuerza, vamos a usar seguramente una punta metálica, porque necesitamos que realmente la chapa vaya para donde queremos que vaya. Y a veces con las puntas de goma o las de Krylon no se provoca ese efecto. Acá hay, las tres son creo del mismo largo. Sí, las tres del mismo largo. En este oficio muchas veces pasa de que el varillero, el sacabollo, arma sus propias herramientas. La varilla estas son de un diámetro de 8 milímetros. Y yo a veces necesito algo que sea mucho más largo, ¿sí?
que sea entre 60 y 70 o 80 centímetros, porque estoy trabajando debajo de un techo, tratando de hacer palanca, y necesito de que la barra, la palanca, o en este caso la varilla, me llegue al centro del techo. Entonces con esta no voy a llegar, necesito algo más largo. ¿Qué hace el varillero? Se fabrica sus propias herramientas, ¿sí? Vamos a ponerla de nuevo acá adentro, así no se nos rayan. Vamos a poner esto también acá adentro. ¿Cómo se fabrican estas herramientas? Normalmente el varillero, ¿qué hace? Hombre de oficio, consigue primero el material, tienen que ser barras de acero, no pueden ser de hierro. Algunos utilizan de hierro, pero para las de hierro se deforman fácilmente. Entonces, muchas veces no nos sirven. O duran muy poquito tiempo. Así que acá tenemos las varillas. Las vamos a volver a colocar acá. Y por último, vamos a ver qué tenemos acá. Bueno, si yo ya sé lo que es. Esto que tenemos acá es de acá, que se abre. Sí. Una pulidora. Esto es para cuando terminamos de hacer el trabajo y necesitamos sacar algún tipo de marca que hayamos hecho con la varilla o con los punzones. Tenemos, en este caso, un paño que es tipo símil corderito, como las lustradoras grandes, pero en este caso es símil, esto es fibra, y en este caso tipo esponja para las terminaciones más delicadas. Lo podemos utilizar con algún tipo de polish, autopolish. Acá viene la máquina, el plato de soporte con velcro, buen velcro. La herramienta parece ser buena, me gusta, es ergonómica. Con la mano izquierda, ahí va. En este caso tenemos regulación de velocidad, o de revoluciones en realidad, ¿sí? No mucho, pero tiene. ¿Qué más tenemos por acá? La manija, ¿sí? Depende si somos derechos o zurdos. Me gusta, ¿eh? Todo el cuerpo es goma y plástico. Goma y plástico. Y esto va de 500 revoluciones a 3500 revoluciones. Perdón, de 700 revoluciones a 3500 revoluciones. 500 es un poco bajo y 3500 es mucho, para mi gusto. Tiene 700 watts de potencia. Es una linda máquina esta, ¿eh? Porque si tenemos en cuenta de que nosotros vamos a utilizar estas herramientas, son para trabajos mínimos y delicados. Entonces no vamos a necesitar muchas revoluciones ni a usarlo mucho tiempo. ¿Sí? Con toda la furia lo usaríamos 3 minutos, 4 minutos cuando terminamos de sacar todos los votos. Así que esta la estaba necesitando. Y ahí tenemos nuestra máquina pulidora. Normalmente cuando nosotros terminamos un trabajo, podemos lustrar o pulir la zona afectada, la zona trabajada, para disimular o para erradicar algunas pequeñas imperfecciones que puedan haber llegado a quedar en la pintura, producto de las mismas marcas de algunos golpecitos con los punzones, o producto del daño original en la chapa, del empuje de las barras, de las varillas desde el lado interno hacia el lado externo, pueden provocar cierto oscurecimiento dentro del poro de la propia capa de pintura, así que justamente con polish o autopolish o algún tipo de pasta de acuerdo a las características del daño que podamos llegar a haber ofrecido mediante todo el mecanizado de la chapa, que se puedan llegar a observar en la superficie de la pintura. Justamente con esta pulidora y con esa pasta de pulido, con ese autopolish, podemos embellecer y erradicar esas pequeñas imperfecciones. Y obviamente por una cuestión de profesionalismo lo dejamos
correctamente, para que el cliente lo vea de la mejor forma posible, con una terminación realmente profesional. En el caso de que lo hagamos para nosotros mismos, obviamente que es exactamente igual. Bueno, así que nada. Bueno, espero que realmente les haya gustado el video, que les haya interesado este unboxing. A mí realmente me sorprendió la calidad de los componentes. Es un oficio, una artesanía, realmente es para los que conocemos un poco el oficio de la pintura y de la chapa y las terminaciones, nos gusta el detalle. Bueno, esto es una buena manera de tener un buen oficio. No es tan caro, algunas herramientas sí son realmente un poco más costosas, pero como les decía al principio, se puede llegar a confeccionar las herramientas de acuerdo a nuestra mano, a nuestra forma de trabajar, y de esta forma no tener que comprar herramientas hechas que tal vez sean comerciales y bueno, obviamente tienen un costo un poco más elevado. Mejores terminaciones tal vez, no lo sé, depende la maña y el pulso de cada uno y la forma de trabajar de cada uno. Así que bueno, amigos, les agradezco por haber visto este video, los leo en los comentarios. Si no se han suscrito, les pido por favor que se suscriban. Denle a la campanita para que tengan las notificaciones de cuando salen videos nuevos de este canal. Y nos estamos viendo en otro video. Así que un abrazo.